Cymru. Ni Lenny wedi bod yn ddigon ffodus I gael cyfle I gynnal rhaglen artist preswyl yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Benderfynwyd yn fuan y byddai ni gweithio yn rhanbarth y dre newydd, ac ar ôl dewis yr rhanbarth byddai ni'n gweithio gyda hi, neu'n gweithio ynddi, penderfynwyd byddai ni'n edrych am ysgol, ac gan bod hi'n ardal gymharol Saesnegau, dyma ma ni'n gwahodd ysgol Dafydd Llwyd y dre newydd I gymryd rhan yn ein preswyliad. Ysgol Dafydd Llwyd. Ysgol Dafydd Llwyd. Un peth ddoth yn amlwg yn ystod yr ymchwil yma oedd bod Geoff Charles wedi bod yn gweithio yn ddiwyd iawn yn yr ardal yn ystod I yrfa. Ac wrth gwrs mae yna gasgliad helaeth o ffotograffau gyda ni yn y Llyfrgell Genedlaethol o waith Geoff Charles. Felly penderfynwyd y byddwn ni'n gwahodd artistiaid ledled Cymru I gynnig am y rôl am y swydd o arwen y preswyliad yma. A pleser oedd apwyntio Luned Rhys Parri. Luned Rhys Parri. Mi oedd na brif penodol i'r swydd yma. Mi oedd y Llyfrgell Genedlaethol eisiau'r artist I ganolbwyntio ar ffotograffa o waith Geoff Charles. Mi fuodd o'n gyfnod cynhyrchiol a llwyddiannus iawn. Mi fuodd ni'n pori trwy nifer o ffotograffa a'r plant wedyn yn naturiol yn dewis be oedd nhw eisiau I sgetsio a wedyn be oedd nhw eisiau I ddatblygu fewn I gwaith rhyd y. Mi fuodd nhw'n edrych yn fanwl trwy'r lluniau ac be oedd nhw'n hoffi oedd lluniau o bobl yn hen gwlad fel arfer. A hefyd lluniau o blant, plant oedd o gwmpas efo eu hanifeiliau, eu beics ac yn y blaen. Mi fuon ni'n edrych hefyd ar ffabrig, beth sy'n pobl wedi bod yn wisgo yn y cyfnod yna. A mi wnaethon ni ffrendio brethyn ac hefyd sampla o ffabriga Laura Ashley. Mi oedd Laura Ashley wrth gwrs yn gwmni pwysig iawn yng Nghanolbarth Cymru, yn ardal y dre newydd. Felly mae siŵr na'r math yna o bethau fysa yr cymeriadau yma wedi bod yn wisgo. Oedden nhw'n wych efo'r sgetsio, oedden nhw'n mwynhau gweithio efo'r golosg ac hefyd efo'r inc Indian, ond mi oedd nhw'n arbennig o hoff o weithio mewn 3 dimensiwn. Mi fuon ni'n defnyddio chydig o carbod a papur brown ac hefyd llawer o wifren. Oedden nhw wedyn yn gallu addasu a siapio I ffigura 3D i'w cael nhw'n symud rhywfaint a cael eu dwylo nhw'n codi llaw ac yn y blaen. Ar ôl chi'n gwneud coes arall, be ydych chi'n gwneud wedyn? Byddwn ni'n defnyddio pethau fel gwlân ar gyfer y gwall a mi oedd y plant wrth I boddau hefyd yn defnyddio clai a oedden nhw'n defnyddio'r clai yma I weithio ar yr wynebau a trio modelu nhw, neu nhw'n debyg i'r sketches oedden nhw wedi bod wrth I wneud. Mi fuon nhw hefyd yn casglu hen fotyma. Wnaethon ni ddefnyddio hen fotyma go iawn a sticio nhw wedyn I glido nhw ar ben yr ffabrig yma wedi cael ei lun gopio. Wnaethon nhw wedyn sticio yr ffigura yma ar baneli o bren.
A wedyn, wnaethon ni osod y paneli o bren ar fyrdda. Mi fydd y plant wedyn wrthi amddyddiau yn gosod neu'n glido heinau o baint a phapur ac inc ag yn y blaen. Mae'r gwead sydd wedi cael reit ar y diwedd yn hynod o ddiddorol ac hefyd mae'r darnau'n gry ymnadwy achos mae yna sawl haen o lyd ar y gwaith hefyd. Nifer fawr o luniau difyr o ni heb i gweld o blaen o bobl yn gadael I cartrefi yn Tryweryn. Mae yna rhai o'r lluniau yma da ni wedi gweld mewn amball I lyfr, ond mae yna rhai hefyd sydd yn dangos yr berthynas hawdd oedd gyn Geoff Charles gyda phobl y pentra ac oedden nhw wedi hen arfer gweld Geoff yn cyrraedd ac yn jyst tynnu lluniau yn nhw'n mynd o gwmpas I pethau o ddydd I ddydd yn ystod I dyddiau ola nhw yn y pentre. Dwi'n meddwl bod y plant wedi, wrth bod llawer yn nhw, neu rhai ohonyn nhw yn enwedig, ddim o gefndir Cymreig, mae edrych ar luniau Geoff Charles wedi bod yn ffordd nhw ddysgu mwy am Gymru ac am yr ardal o gwmpas.